Балык сезона, собо сезона саҕаланна. Ол иһин ыксалынан эмиэ прямой эфиргэ таҕыстым. Түһэр атын былааннаах этим. Ону буоллаҕына паапабыт собо хакаастаабытын внезапно аҕаллылар. Ол иһин внезапный эфир хаҕаланар. Мин сөбүлүүр рубрика. Көрөөччү баар буоллун, суох буоллун, кэпсээбитинэн киирэн барар идэлээх киһибин дии. Син биир миигин подписчиктарым көрүөхтэрэ, постоянный көрөр дьоннорум көрүөхтэрэ. Онон барыбытыгар эҕэрдэ уруй-туску буоллун. Сайыммыт саҕаланна, күөххэ үктэннибит. Дьэ, ас-үөл. Оттон бу түгэни наһаа күүппүтүм мин. Балык дэлэйэрин. Биһиги Бэйдиҥэбит собото төһө даҕаны кыра размердааҕын иннигэр наһаа минньигэс. Минньигэһинэн аатырбыт, мииннээҕинэн аатырбыт, уҥуоҕа уһуоҕунан, сыалааҕынан, арыылааҕынан аатырбыт собо буолар. Бу олох туох да иһин ханнык даҕаны собоҕо атастаспаппын олох. Онон буоллаҕына Онон буоллаҕына олох дьоллонон аҕай олорор сирэйбин көрдөрөөрүбүн прямойдаан Дьол-соргу тосхойдо диэн. Аны буоллаҕына бүгүн былааммытыгар эмиэ внезапно диэбиккэ диэри бэҕэһээ сурах-садьык кэлэн аймахтар диэммит алааска бараары олоробут. Ол иһин драба ол иһин буоллаҕына дьиҥэр Маннык балык ыраастыыр иһин былааным суох этэ. Онно барарга бэлэмнэниэхтээх этибин. Успейдаан биир эмит олордууну ыһаарылыыбын дуу суохтуу дьэ. Ким холбоммут эбитэ буоллар, суруйарбыт эбитэ буоллар прямой эфирдаабытым. Олохпун барыта кэпсээбитим диэбиэр туохпун хайаабытым короче. Үчүгэй баай маннык эрдэх баайдык. Маннык гыммытым ыраатта дии хас да сыл буолла. Ол иһин үөрэнэн хаалбыппын. Кэпсэтэ-кэпсэтэ, үлэбин-хамнаспын кэпсии-кэпсии. Баата үлэлии олоробун, баата мин үлэбин үлэлиибин. Два в одном диэн буолар. Чахчы бу мин дэриэбинэҕэ олоробун диэммин көрдөрөбүн. Дьоннор итэҕэйбэттэрэ буолуо баҕар диэммин да. Чахчы бу мин дэриэбинэҕэ олорон эрэммин, тэрилтэҕэ үлэлээбэккэбин эрэ бизнес ситиһиилээх бизнес оҥоробун диэммин ону көрдөрө сатыыбын үһү. Хайдах баарынан олохпун. Кыргыттар көрүҥ бу олох дьол-соргу тосхойдо. Эмискэ баҕайы балык тиийэн кэллэ. Собо. Күүлэ миниэр олоробун. Батсаапка уруһуруйаллар аҕай даҕаны эппиэттиир кыах суох кыргыттар. Олох наһаа элбэх сообщение кэлэр. Тоҕо үчүгэй буолаа дии. Оругун кыайан көрбөппүн. Успейдааммын. Аргыый наллаан уну ыксаабакка сылдьан эмиэ арыйан олорон эппиэттиир ордук дии. Өйгүн-төйгүн буолунан диэбит курдук. Просто олох наһаа астык. Астык да астык. Күн саҕаланна. Зарядкабын успейдаан оҥорботум. Балык тиийэн кэлэн бу оҥорбутум. Ол иннинэ икки оҥорбутум. Уу, дьолох тыыннаах буоланнар киһини уунан аал. Икки куруук оҥорбут, ээ, түөрт куруук оҥорбутум. Ону арычча туоҕум соһуйбут баҕалаах организмым диэбит курдук. Ханан эрэ санным диэкинэн хайаабыт, көһүйбүт. Дьэ куспут саҥарар, кус саҥата иһиллэр да. Вот. Онон дьэ балык соккуойданыахпыт. Мииннэниэхпит. Саамай миинэ буоллаа дии. Миинэ. Бу саамай сытыы балыктарын ылыахха. Миинэ олох оһуобай. Мин бу Бэйдиҥэҕэ кэлиэхпэр диэри собону олох аһылыгынан, үчүгэй аһылыгынан аахпар этим. Хайдах даҕаны. Өрүс оҕото буоллаҕым дии. Үгүс эрэ балыгын балык курдук саныыр этим. Дьэ тылын эрэ иһиир этим, төбөтүн, төбөтүн эрэ иһиир этим. И все. Саамай минньигэһин. И все. Тоҕо диэтэр оҕо сылдьаммын, кыра сылдьаммын биэстээҕим эбитэ да хастааҕым эбитэ да наһаа улаханнык харбытым. Ол иһин онтон толук чугаһаабат аһым буолан хаалбыта. Куттаммытым аҕай ол харамам. Ол иһин төбөтүттэн тылын хайыҥын эрэ буолан хаалбытым диэбит курдук. Вот. Бу. Үлэбит-хамнаспыт бара турар. Онлайн буолан маннык дэриэбинэҕэ олорон даҕаны үлэлиигин. Маннык бу лээбит дии олороҕун дии баата үлэбин кэпсиибин сөп. Туох онуннаахпытый компаниябытыгар Оттон улахан движение буолаары турар баһайын устата кэлии-барыы, айан буолаары турар. Оттон олох аҕыйах киһини билигин бастакы обучениеҕа ыҥырдылар. Долловые миллионеры, наши наставники, топ-лидеры Байкалга виллаҕа олороммут үөрэниэхтээхпит уонча күн. Онно буоллаҕына туохтуубут Атын наставникпытын кытта биир дьиэҕэ олорон эрэммит, кини виллатыгар олорон эрэммит үөрэнэн кэлиэхтээхпит. Наһаа үчүгэй дии, буор босхо үөрэтэллэр. Оннук возможность ханна даҕаны суох. Онон оттон үөрэ-көтө сөбүлэһэммин дьыала точно биллэ илик. Баҕар бу аҕыйах күнүнэн, баҕар аныгыскы нэдиэлэҕэ диэбит курдук Точно биллибэт. Вот. Инньэ гынан куораттааҕы презентацияларбыт эмиэ бу первый июньнааҕы буолары көтүтэрбит буолуо. Туох кэлэн баран олох да үчүгэй улахан презентация оҥоруллуо. Саҥа продукталары илдьэ кэлиэм. Саҥа продукталары Таххаллар дии лечебное желе коллагеннаах не только там коллаген витаминнаах витаминнаах туохтаах өссө арааһынай минераллардаах арааһынай үчүгэй састааптаах дьэ биһиэхэ сахаларга дьэ саамай наадалаах ас таххаары турар олох туох Сүһүөх бары сүһүөхпүтүнэн эрэйдэнэбит дии. Сахалар, саха чүөчэлэрэ особенно. Бары маадьайан, хаадьайан хаалабыппыт да. Ити буоллаҕына биһи климаппыт чаттан бастакытынан куруук баспалыанньаҕа сылдьар дьоммут буоллаҕа дии. Тымныйыы уонна Кальций, конечно. Күммүт аҕыйаҕыттан күммүт биһи холобура 8-9 ыйы быһа почти күнэ суох олорор буоллахпыт дии. Онтон күнтэн булан биһи да витамин ылыахтаахпыт да д3. Вот, онон буоллаҕына Биһиэхэ наһаа наадалаах ол дьакаллагиэн. Онтон эдэримсийэ сатыыр чүөчэлэргэ кожа кожа тыҥыраах үчүгэй буолара дии коллаген натуральный ээ уонна барыта сүһүөхпүтүгэр туһаныа этибит. Мин урут түөрдэн ааспар билигин түөрдэн сэттэлээхпин. Түөрдэн ааспар кэлэн бараммын дьэ доҕоор атах ыарыыта диэни билбитим ээ. Особенно бу уопсайынан наар бу өттүм наар хайыыр. Төбөм ыарыйдаҕына бу өттө этэ үксэ күүскэ ыалдьар. Санным ыалдьара бу бу илиим үөһэ тахсыбат буолан хаалбыта. Бу атаҕым кэйиэлии сылдьар буолан хаалбыта. Аны буоллаҕына сүрэҕим аалар этэ эһэ. Аалар кэйиэлиир салайдахпына этэ ону маннык Бу илиибинэн наар маннык өйүү сылдьар курдук буолан хаалбыт этим. Аһа. Представляйдыгыт төрдүнчэлээх эдэр чүөчэ бу илиитэ үөһэ тахсыбат, мантыата ханньаччы курдук сүүйэҕин баттыы сылдьар. Аһа. Оннук гыннахпына арыычча буолар курдук этэ. Температурам тахса сылдьар. Дьэ дьаабы оннук олорбут. Барытын тулуйаҕын батта дии, тулуйа-тулуйа сылдьаҕын. Үлэн бастакы уочарат, оҕолорун бастакы уочарат, дьиэ кэргэнин бастакы уочарат, эн бүтэһик уочараккын диэбит курдук балыыһаҕа баран көрдөрүөн дуу, киһилии уһуннук. Обследование барыан дуу, хайыан дуу. Уһуннук отгул ылан бардаххына хаччын хайаан хаалар, хамнаһын кыччаан хаалар, оччотугар буоллаҕына кредит төлүүрүн суох буолан хаалар, тулуйан тулуйа-тулуйа сылдьаҕын. Оннук олорбутум. Онтон чэ хайатын бугун олох тулуйарбыттан аастаҕым иһин даҕаны буолларбын диэбит курдук. Уонна дьэ чэ ол оннук баҕар сылдьыам эбитэ буолуо обычно сылдьаллар буолбута. Чүөчэлэр оннук сылдьабыт дьэ тулуйа-тулуйа төбөбүт ыалдьа-ыалдьа хараҕым кыайан арыллыбат буолаалар этэ. Ыалдьарыттан үс үс цитрамон истэхпинэ биирдэ арыычча аһарынар курдук буолбутум. Олох кэмпиэт курдук сиир этим цитрамону. Уонна хайыыр этимний? Аа, чэ оннук доҕолоҥнуу-доҕолоҥнуу сылдьыам эбит. Аны наһаа элбэх үлэни бэйэҕэ ылынаҕын иинэбит, аһара баран диэбиккэ диэри. Мин эрэ аҕай буолан да, тэрилтэбэр холобура аһары элбэх нагрузканы ылынан кэбиһэн баран наар үлэҕэ баттата сылдьаҕын, наар кэрэйбиккэ баттата сылдьаҕын, наар иэскэ баттата сылдьаҕын, туох аанньа ону хайа организм ону толуйуоҕай диэн. Ол температура миигин чэ барыта барыта холбоон олох Ыгылла хаалбытым, стресстаах хаалбытым диэбит курдук наар хаһытыы сылдьар этим, оҕолорбор эҥин наһаа ынырык маама этим. Особенно улахан кыыспар. Улахан буолан оҕом оттон элбэҕи тулуйаахтаабыт диэбит курдук. Оннуттан билигин хомойор, хомойоро биллэр. Чувствуйдуубун. Буруйдаах буоламмын туох диэхпиний отто. Вот, итинник. Барыта онтон саҕаланар дии. Били олох туоҕун билбэккин. Бэйэм даҕаны аһаатар наһаа атаах тугулаахпыт буоламмын олох барыта бэлэмҥэ, барыта миэхэ оҥорон биэрэллэр. Мин санаатым баҕардым да барыта баар буолан иһэр индии курдук чэ дьонум бэйэлэрин кыахтарынан оттон оннук төһө кыалларынан наһаа хатаҕалаан атаахтатан улаатыннарбыттара ол майгын иһин биир эмиэ улахан олохпор мэһэй-таһай буола сылдьар. Ону дьонум куһаҕаны гынабыт диэбэт диэхтээбэттэр этэ буоллаҕа биллэн турар. Оҕобутугар үчүгэйи гынабыт дииллэр буоллаҕа дии. Дии. Ол иһин Ол били ырыаһыт тэмэлдьигэн курдук улааппытым. Лето красное пропела диэбит курдук стрекоза курдук ыллаан туойан күннээн күөнэхтээн улааппытым. Улахан олохпор кэлэн дьэ үчүгэйдик оҕустэ. Туох Били баҕараҕын баҕараҕын гынан баран ол эн төрөппүттэрин уһуктар буоллаҕа дии. Төрөппүттэрин уһуктар бэйэҥ төрөппүт буолан олороҕун. Уонна туолбат онтукайын онтукайгыттан ньиэрбинэйдээн истиэрикэлээн өйүөй Эн баҕар эн баҕарбытын туолбатыттан олох ньиэрбинэйдээн диэбиттии. Аны онно бэйэҥ тугу эрэ кыһалла сатыыгын, оҥоро сатыыгын, үлэлии сатыыгын, иһин биир харчы тиийбэт. Иһин биир баай. Дьэ оннук. Онтон ол температурам наһаа аһылыс наһаалаабытыттан почти омуннаатахха икки сыл диэххэ да, икки сылы быһа оннук. Бастаан кыратык таххар этэ сотору-сотору тахсар, тахсар, түһэр, дьэ ол тымныйыы, климакстара буолуо иҥ диэбит курдук киһи оннук аһарынан иһэр батта дии наадыйбаппын. Чэ эмиэ таҕыста, эмиэ түстэ диэбит курдук. Оннук сылдьаҕын. Онтон Аһалаан киирэн барбытыттан ыксаатаҕым дьэ хайатын муҥун даҕаны күн сырдыга баҕалаах диэбиккэ диэри хайа хайыҥа суох буолук тиийэн кэллим Саатар интернеккэ көрөбүн ааҕабын ону буоллаҕына туох диэн онкология дииллэр причина причина туох диэн этэй Отчего бывает беспричинная температура иһин диэбит курдук чэтинник туохха поисковикка уруйан бараммын хайыыбын буоллаҕа дии. Итинники көрөбүн, онтон онкология да онкология, онкология да онкология, срочно көрдөрүмүн, маннык иһин диэбит. надо обследоваться, этот анализ, тот анализ диэннэр киһи сүрэҕин хайытар. Оттон быраастар эмиэ оннук курдук сабаҕалаабыттара. Аты бастаан көрдөрөрбөр, чэ, чэ сааһыран эрдэҕин дии, диэбит курдук. Уже возраст диэбит курдук иин хайыыллар. Ааһыаҕа дуу, вот иин диэбит курдук. Систиэмэ иин ылан көрөҕүн өссө даҕаны туһалаабат. Онтон ол дьэ олох серьезно туохтааммын уоппускабын эрдэ ыллым, үлэбин эрдэ хааллардым. Ити буоллаҕына 2017 сыллаахха обследованиеҕа аҕалаабыт эбиппин. Кыыһым улахан кыыс оскуоланы бүтэрэр сылыгар. Онно ол арааһынай платнай даҕаны ол инниттэн муус устартан платнай аҕалаабытым короче. Түргэнник били билэ охсон, эмтэнэ охсон иһин диэбит баайы. Онно ханаабытым даҕаны ол платнайбыт даҕаны аһара бытаан эбит этэ. Сразу гематолог гематологка хайаабыттара. Гематолог бырааска сразу хайаабыттара. Ол гематолог олох кэлэн быстыбатаҕа, ол поликлиникаҕа өрдөөр олох наһаа туох быраастар эбит дии. Хаан бырааһа туох диэбит аҕыйах диэххэ да бириэмэлэрэ тиийбэт эбит ол платныйга даҕаны. Мин ол платныйга саамай главное түргэнник бүтэ охсоору этэ буоллаҕа дии. Онтуйум баара не тут-то было иһин кэтэһиннэриилээх баҕайы этэ. Дьэ ол гематолог арааһынай анализ бөҕөтүн хайаабыттара, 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 тугу даҕаны быһаарбатахтара. Дьэ температурабын быһаарбатахтара. Онтун аны Бороҕоҥҥо киирэммин өрдөр туох били медцентрга бараарыбын обследованиебын өрдөр направление эккирэтиспитим эккирэтиспитим онтон направлением короче уһун сайыны уһаняайдаммытым айуу төһөлөөх анализ туттарбытым буолуой Төһөлөөх кэтээбитим-манаабытым буолуой диэбит курдук. Аны били толуон биэрдэхтэринэ ынырык өр батта, ону дьэ биссии, көссүү холбонон диэбит курдук дьэ онтугайбыт даҕаны иһин биир кэтэбиллээх манабыллаах биссиилээх көрсүүлээх да буоллаххына өлөр киһи кэмэ кэлэр диэбит курдук. Ол иһин олох Ийэ кэллэ. Баар эбит да эбинньэтэ. Олуунда үс маҕаҥҥа үөннэри ырыттым да. Онтон оннук дьэ жировой гепатоз, начинающий диабетик, зоб, туох эрэ гипертоник, наследственныйдааххын, онон дьэ көрүнүөххүн наада, доруобуйаҕын көрүнүөххүн наада. Сүрэхпэр төрүкү проблемалаахпын били кылаапаным кытаанах диэн туох диэн чэ хайа кылаапаным хаан сүүрдэр аһардар кылаапаннара кыбыс кытаанах үһү ол буоллаҕына причина последствия ангины оҕо сылдьаннаар ангинанан ыалдьар дии аны постоянно ыалдьар этим постоянно антибиотик буоллаҕа буолуо Онтугайым даҕаны ол последствиетин эбит антибиотик Вот ити короче оннук Аны эмп бөҕөтүн анаабыттара ону буоллаҕына ол бастатан туран атыыла ону атыылаһар хаччым суох. Аны барытын көрдүөхпүн наада. Аны дьиэбэр тахса охсуохпун наада. Ону көрдүүрбэр бириэмэ бөҕөтө наада. Аны ол быыһыгар хата аптека эмэ куһаҕанын эмиэ билэбин. Хата слава богу. Ол иһин ол интернеккэ көрбүт туоҕа наһаа үчүгэй астарын ылан сиэхпин наһаа баҕардым чэ короче. Эбэ тохтоо ол 17 сыллаахха оннук чэ күһүн диэки уже күһүн диэки чэ ол барытын туруорбуттара диагнозпын оннукпун манныкпын выпискабын оннук ылбытым. Итого ол температурабын быһаарбатахтара, онтон буоллаҕына эмп чэ аҕыйах ону-маны ылан бараммын оннук үлэбэр киирбитим төттөрү. Дьэ төттөрү буолла да үлэ аҕаланнаҕа дьиттэн балаҕан ыйыгар. Аһа, үлэбэр киирдим да бүттэ. Онтон арай ол 18 сыл 18 сыл үүнэригэр диэбит курдук дьэ били длинными вечерами ол температурам иһин биир баар, ол да эмтэрэ бараабатахтара, онтон ол интернеккэ тугу эрэ көрөбүн буоллаа дии. Тугу эрэ көрөбүн, Академия успех вместе дии уруй айхал бөҕөтүн кэпсииллэр, этэллэр. Барылара бары үчүгэй буолбут үһү, олор букатын улахан да ыарыылаахтар үчүгэй буолбуттар үһү, кыра да ыарыылаахтар үчүгэй буолбуттар үһү, өссө байбыттар, тайбыттар үһү, туора сколько-то долларов, бачча долларов за неделю дьэ инник маннык дииллэр. Кэпсээ да кэпсээ буолаллар ээ, үөрүү-көтүү бөҕөлөр. Ону мин ол өссө хаччыларыгар улаханнык наадыйбаппын, миэхэ буоллаҕына ол эмтэрэ наада диэбит курдук эмтиэмин көрөр буоллаҕым дии. Аһа. Результат бөҕөтүн кэпсииллэр, аны били көрбүтүн кэлэ турар дии, кэпсииллэр, хайыыллар, онтон нормальнай дьоннор бастаан итэҕэйбэттэр, мин эмиэ итэҕэйбэтэҕим, дьэ барахсаттар тугу-тугу кэпсииллэрий. Хаччы туһугар наһаа да инник буолбаталлар иһин дии-диибин. Дии-диибин иһин биир көрөбүн ээ. Онтон ол көрө сырыттахпына биир ролик кэллэ. Биир чүөчэ оҕотун туохтуу турар. Оҕотун туһунан кэпсии турар. Ол бу хайгаланного мозга баар этэ, онтукабытын отменили операцию диир уонна буоллаҕына докуменын, тугун барытын көрдөрөр. Маннык толпа анньыгар турар, презентация буола турар быһыылаах. Билии санаат Короче, дьиҥнээх баай туох кэллэ. Главное ытыыр, ытыы-ытыы ол аттыгар турар биир нуучча киһитигэр уолугар махтанар. Махтан да махтан буолар, снимоктарын көрдөрөр, хайыыр олор. Тобугар эрэ үҥпэт диэбит курдук хайыыр. Дьэ ол видео ролик миигин наһаа хайаата. Таарыйда. Туохпун эрэ дууһам кылын ханан эрэ таарыйда күүскэ. Мэйиибэр олох киирдэ диэбит курдук өйбөр-санаабар дьэ уонна аны ол астарын аны үөрэтэн киирэн бардым хастаабын туох аттаах үчүгэй диэммин да хастаабын арай дьэ үөрэтэн киирэн барбытым барыта туохтар эбит үүнээйи эбит хастааба уонна саамай миигин интириэһиргэппитэ диэн кардицепс Кардицепс баар эбит. Кардицепс туһунан буоллаҕына урут эмиэ истибитим. Үчүгэй тэллэй диэн да аптаах тэллэй диэн истибитим. Ол иһин буоллаҕына дьэ аны дьэ ону ылыахпын баҕардым. Онтон үлэ, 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 үлэ. Оннук эмиэ ыалдьа ыалдьабын сылдьабын уонна ол 18 сыл сайыныгар дьэ куораттааммын Ким даҕаны үлэлии үлэлии барбытым курс курс тэрийбитим олоҥхоҕо. Ол олоҥхо курсун оҥордум, тэрийдим, үлэлээтибит, хамсаатыбыт, үөрэннибит. Онтон дьэ ол курс бүппүтүн кэнниттэн дьэ ол туохпун аспын дьэ ыйыталаһан булан дьэ таҥара көмөтүнэн булан аһаан киирэн бардым. Аа, уонна ол сайыҥҥы ол сайыҥҥыттан 2018 сыл сайыныттан аа, доруобуйам көнөн киирэн барда дьэ. Сэниэ бөҕө буоллум, сүүрэн-көтөн киирэн бардым, били-били хамсаатахпына атахха сылдьар температурам түһэн киирэн барда, тахсыбат буолла, атаҕым ыалдьыбат буолла, сүүрэн хааман көрдүм, аа, пааркаҕа бараммын хааман көрөбүн аргыайдык Кэйиэлээбэт нормально онтон аны туохпун аа сүүрэн көрөбүн биир-икки куруук эргиэбин эмиэ ыалдьыбат нормальный курдук наһаа үчүгэй буолан киирэн бардым дьэ онтон ылата оннук сылдьабын 2018 сыл сайыныттан бу 24 сыл сайына буолла дии Сотору так 18 даҕаны 19 сүүрбэ дьэ итинник сыл буолла алта сыл буолла оннук короче. Академиялаахпыт. Уонна киһи бөҕөтө баранна. Киһи бөҕөтө баранна. Билигин Саха иһигэр оттон биир улахан лидер буола сылдьан лидердэр, конечно, баарбыт. Саха иһигэр төрдүөбүт, түөрт бриллиант уровеннаах баар. Урукку түөрөттөн билбэтэх, көрбөтөх дьоннорум этэ. Билигин оттон сорохторун кытта билсэбин. Сорохтор бэйэлэрэ үлэлииллэр самостоятельно. Оннуттан дохуот диэн олох туох да ааттааҕа. Бу дэриэбинэҕэ олоробун дии уонна бу депутат хамнаһын оҥорбуппун. Депутат депутат буолуохпун баҕарар этим диигин да оҕо сылдьан. Это оҕо сылдьан били көрдөхпүнэ туох да. Дьэ ол сэбиэт, баайдар диэбит да район глава кинилэр баайдар диэн ити буоллаҕа дии депутаттар вообще киһи кыайан недосягаемый дьоннор курдук көрөр этим. Просто баайдара буолуо инньэ дии саныыр этим депутаттары Ил Түмэннэри Ил Түмэн киэнин баҕас оҥордум. Ата Россияны ол официальный информация интернеккэ баарынан көрдөхпүнэ иһин эмиэ чугаһааппыт курдукпун. Даже сиппит да курдукпун суруйалларын курдуктук ол кинилэр ол интернеккэ суруйаллара туох буолуой дии. Оннук буотаҕа буолуо. Иһигэр дьиҥ, дьиҥ ылаллара олох атын улахан сумма буолуохтаах. Итиччэни эрэ ылбаттар ини. Үс сүүһү игин ылбаттар ини. Түөрт сүүһү. Мин санаабар. Элбэх буолуохтаах диэн эркиэнэ. Оннуктара манныктарын албааккалар бэйэлэригэр дьоһуруналлар аҕайбыттанным. Вот. Онон оннук бу үс иһигэр оннук духуопка таҕыстым уонна дьоҥҥо эмиэ ону этэ сатыыбын, кэпсии сатыыбын. Баһаалыста бу иһи буор босхону туһанын диэн. Буор босхо диэн туга босхонуй? Үөрэҕэ босхо, саайтара босхо. Уонна бэйэҕэр бэйэҕэр продукция аккаастанаҕын, бэйэҥ сиигин уонна рекламалыыгын. За рекламу эйиэхэ компания харчы төлүүр. Буор босхо регистрация, барыта босхо. Баҕалаах буолан үөрэнэн, үүнэн-хайдан үлэлиэххэ эрэ наада. И все. Туох даҕаны онно эйиэхэ помещение да ирдэммэт, Төлөпүөннээххин интернет баар бүттэ үлэҕин саҕалаа. Оннук туох да аны били офис да арынан хордоммоккун, маҕаһыын да арынан хордоммоккун диэбит курдук. Саҥа аҕалыытар баҕас конечно төлөпүөн уонна интернет баар буолла да бүттэ. Уонна дьоҥҥо дьоҥҥо үтүөнү баҕараҥҥын кэпсиэххин наада. Дьоҥҥо үтүөнү баҕарар үлэлээхпит наһаа үчүгэй батта. Арыгы табах атыылыыр буолбатах. Дьон дьон уйгулаах, быйаҥнаах, доруобай оҕо. Эн кинилэри үөрэтэҥҥин холобура доруобуйалара көнөн киирэн бардаҕына, үлэлээн-хамсаан киирэн бардахтарына, айан-тутан киирэн бардахтарына наһаа үчүгэй буолбат да. Онтон сыыйа били эбии дохуокка таххаллар, онно көмө көмө буолбутун наһаа үчүгэй буолбатта, дьол дии. Онтон ордук уйгулаах, быйаҥнаах, толору дьоллоох, чэгиэн-чэбдик сылдьар туох куһаҕаннааҕый? Туох да куһаҕана суох, туох да куһаҕаны гыммаппын диэммин наһаа астынабын олох. Чэ ол итэҕэһим диэн мэтээл биэр мэтээл биэрбэттэрэ буолуо да дии заслуженнай оннук маннык ол үөрэх туйгуна үөрэнэ даҕаны да ол ол олоххо наадата суох. Саамай главное дьоҥҥо дьоҥҥо үтүө сыһыан уонна дьоҥҥо үтүөнү оҥоруу диэн. Дьон туһугар үлэлээһин диэн. Дьон туһугар үлэлиигин наһаа үчүгэйдик үлэлиигин уонна эйиэхэ онно хампаанньа харчы төлүүр. Онтон ордук туох наада диэбиккэ диэри баха бу күүһүн куоттардым батта. Кэпсии-ипсии олороммун. Кэ-кэ-кэ-кэ-кэ. Кэллэ дуу, кэлбэтэ дуу. Баллахай, баллахай. Мэлийдэ. Кэллэ дуу. Короче, сайыахха. Дьэ итинник кэпсээннээхпин табаарыс ээ бу кэллэ хата. Инник кэпсээннээх чүөчэбин. Уонна оттон саха дьоно маны баһаалыста бу кыаҕы туһанын диэн саамай туоҕум ол бу кыаҕы туһанын кии барыта билигин доруобуйата боростуой кии барыта билигин кредиккэ олорор ипотекаҕа кредиккэ олорор кредитэ суох киһи диэн баара да суоҕа да оннук диэн баар да Дии, ол иһин үйэ хайдар, араас технологиялар кэлэллэр. Биһи барыта наар уруккунан толкуйдуубут буоллаҕа дии. Мэйиибит наар уруккуга эрэ үлэлиир диэбит курдук. Ону баар оттон инновация диэн баар. Аны буоллаҕына барыта барыта сокуонунан. Мин билигин холобура сотору аныгыскы ыйтан игин ИП-га үүрүөхтээхпин, ИП буолуохтаахпын. Холобура билигин элбэх дохуот элбэх дохуокка таҕыстаҕым дии. Ол иһин ИП-га таххар уже уолдьаста диэбит курдук. ИП-га тахсан сокуон быһыытынан үлэлиигин. Онтон кыра дохуоттаах буоллаххына биллэн турар, ИП-та да суох илдьэҕин. Вот. Оннук, оннук дьыалалар дьэ. Оннук туохта сонуннаах. Интэриэһинэй дии. Урут эмиэ били олох уларыйарын саҕана да челноктар диэн баар буолбуттара да челноктар, коммерсаннар диэн баар буолбуттара батта били Сэбиэскэй Сойуус ыһылларын саҕана били рыночные отношения игин диэн кэлбитэ дии. Ол онно дьэ ол челноктары, ол коммерсаннары дьэ үөҕүү үөҕэтэ буолаллар этэ дии. Өйдөөбөттөр буоллаҕа дии дьоннор. Онтон киһи барыта буолта гынан баран били тутуһан үлэлээн, олох били ытырсан тутуһан до конца үлэлээбиттэр оттон билигин бэйэҕит билэҕит коммерсаннар буолан олороллор. Ээ, коммерсаннар буола да. Ол челноктарбыт билигин олигарх буолан олороллор. Вот так. Надо вовремя задуматься диэбит курдук дии. Уонна ылсан туох үлэлиэххэ наада. Үлэ, үлэ мантайын эмиэ үлэ. Таа босхо кэлэр хаччы буолбатах. Босхото диэн ол эн үөрэххин босхолоҕун, сайтаргын босхолоҕун, маҕаһыыҥҥын босхолоҕун уонна дьэ үлэтин баҕас дьэ бэйэҥ билэҕин буоллаа дии. Төһө үлэлиигиний, күүскэ үлэлиигин дуу, кыратык үлэлиигин дуу дьэ ол барыта бэйэҥ быһаарынар дьыалаҥ. Онно эн бэйэҥ сүрэҕин, бэйэҥ толкуйун, бэйэҥ хамсаныын дьэ онно хайыыр. Биллэр диэбит курдук. Уонна төһө туох туох баҕа санаалааххыттан намерение диэн баар дии үчүгэй баар тыл баар намерение. Бу сиргэ эн тугуна кэлбиккиний? Уопсайынан олоххун хайдах көрөҕүнүй? Игин. Онтон биһиэхэ буоллаҕына таҥара олоҕу биэрэр эбит биһиги дьоҥҥо бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһө кэлэбит. Манна биһи үтүөнү оҥоро, орто дойду олоҕун оһуордуу кэлэр кэлэр эбиппит. Дьэ ол тугунан оһуордуурун, хайдах оһуордуурун дьэ ол баар дии боппуруос интиэһинэй. Предназначение диэн да. Мин үөһэттэн номнуо туохтаах кэлэҕин. Оннук туох эрэ хорудахтаах кэлэҕин. Ол хорудаххын дьэ төһө тута сылдьаҕыный, төһө оҥоро сылдьаҕыный? Төрүт атын туораны гына сылдьаҕын дуу, онтон тутулуктаах дьэ. Эн аналын тугуй, сир сирдээҕи аналын? Кимиэхэ тугунан көмөлөһө кэлбиккиний? Холобура, иистэнньэҥнэр дьонноруга таҥас тигэ кэлбиттэр да, наһаа үчүгэй дьоҥҥо дьолу бэлэхтииллэр дии. Билигин наһаа үчүгэй иистэнньэҥ кыргыттар бөҕөтө бааллар. Билигин бу ыһыах буолаары турар дии халадаай бөҕө тигэ сылдьаллар. Наһаа үчүгэй саха культуратын хайыннара сылдьаллар, дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕата сылдьаллар. Вот, дьоҥҥо кэрэни бэлэхтээн, бу саха саха баарын билигин дьон сахалыы наһаа үчүгэйдик таҥнар буоллулар дии, олох эдэрдиин эмэнниин диэбиккэ диэри олох киһи кыайан сиппэт үчүгэй сиэдэрэй таҥастар баар буоллар дии күрэхтэһэ-күрэхтэһэ наһаа үчүгэйдик таҥнар буоллулар дии. Ону оҥоро кэлбиттэр кинилэр. Наһаа үчүгэй буолбат даа. Оннук ырыаһыт ыллыы кэлбит Бу ырыанан дьоҥҥо дьолу бэлэхтии кэлбит ырыанан наһаа үчүгэй Кинини ырыатын истэннэр дьоннор дуоһуйаллар, астыналлар, дууһалыын сынньаналлар, үөрэллэр-көтөллөр, чэпчииллэр. Ырыаттан киһи оннооҕор ырыа диэн олох дииллэр эмиэ олох сиэркилэтэ. Киһи ырыаттан киһи холобура эмиэ бэйэтигэр наадалааҕа кытта ылынар. Ырыаҕын күлүгүн, өссө биир үөрүү. Итинник барыта. Ким эрэ хаҥара кэлбит. Мин хаҥара кэлбиппин. Мин оннук өйдүүбүн. Мин саҥара кэлбиппин. Атын мин өйдүүбүн диэн буолуо да. Киһи барыта маннык хаҥарар диэн өйдөбүллээх буоллаҕым дии. Оттон дьоннор саҥарбаттар эбит да. Кыбысталлар иһин эбит дии. Публичное выступление диэнтэн олохтор өлөрдүү куттаналлар. Миэхэ була наоборот. Миэхэ мин публично маннык саҥарбатахпына, өр маннык бэйэм бэйэбэр сырыттахпына олох тугум эрэ итэҕэс курдук буолар. Хаҥарыах, маннык дьоҥҥо тахсыах эҥин санаам кэлэр. Ол иһин дьэ миэхэ сөптөөх үлэ диэтэҕим дуу. Дии. Бу хаҥара олордоҕум дии биир киһи буоллун, нуол киһи буоллун диэбит курдук. Оннук. Оо, уон аҥаар буолбут. Уон бииргэ барыахтаахпыт. Успейдаан ыһаарылаабатым дии. Антах илдьэ бараммын дуу. Антах онон ханна буһараайдьахпытый дии. Антах тугар казааммытыгар казааммытыгар хобордоох илдьэ баран бараммыт онно ыһаарылаатахпына хайдах буолуой Онно нормально хобордоох наада буоллаҕа дии. Казаҥҥа сөптөөх. Оо, уустук дьыала буолла. Өссө биир биэдэрэ аҥардаахпын айанна. Явно успейдаабат буоллум. Ай! Хайа ыалы? Ханна бардый? Ханна бардын да мин? Аа, ыккын аһатаҕын. Так, уонна туран ханна кэлэммин иҥинним? Аа, мин хаҥара кэлбиппин диэтим дии. Аны нууччалыы хаҥара үөрэниэхпин наада. Оччоҕуна Россияҕа эмиэ көмөлөһүөм этэ буоллаҕа дии. Аа, айылҕалаах киһи диэбитэ. Улахан, улахан айылҕалаах киһи диэбит. Эн бу орто дойдуга хаҥара кэлбиккин диэбит. Дьоҥҥо дьол баарын биллэрэ кэлбиккин диэбитэ. Этэ кэлбиккин диэбитэ. Дьэ ол аналбын толуйааччы. Дьоҥҥо дьол баарын этэ кэпсии сатыыбын. Ээ, сирдээҕи олоххо дьол баарын диэн. Ити кимнээх трактордара кэлэрий барабын дьаҥалахта. Халлаан күөҕэ. Атын аттар быһалаах Уута киттийбит аҕай да. А? Уутун тоҕон бистиннэ. Киттийбит аҕай да. Ыраас уктаҕын да. Оҥотун көрөр истэрин. Апатаах ыттаахпыт. Ээ, апатаах буолуо. Апатаах эбитэ буолла босхо диэтэ. Бэрээдэктиэх буоллаа кини бэрээдэктиэх. Хороҕор босхо баран дьаманна һууһаа. Ааспыкка Мэҥэҕэ тиийбит. Мэҥэ Хаҥаласка буо. Онно тиийэ сылдьар. Бүттэ, все ыттанан бүттүбүт диэн олох. Паника бөҕө. Онтуйбутун хата дьоннор булан биэрбиттэр. Хата били мин эмиэ аһаҕас айах диэбиккэ диэри аһаҕас айах буоламмын. Онон статуспар таһаараммын онон дьоннор көрөннөр хайаабыттар. Ыппытын булан биэрбиттэрэ. Иэч күч. Ити таптыыр буоллаҕа кини. Дети Азии буолан дии студеннар студеннар онлайн барбыттарбыт инньэ гынан кэлэн абыраатылар. Тэлгэһэлэр иҥин барыта харбаан ыраастаан. Дьолкуна хатырык хаалла ол хомойор. Маны мээнэ маппаппыт ээ. Барыта билигин бобуу-хаайыы бөҕө мээнэ маппаппыт. Наҕыла соҕус дьоннор уматаллар, конечно. Биһи маппаппыт. Хатырыкпытын оһохпутугар симэбит. Отопление араҕыста инньэ гынан ону хоттуллар. Тоҕуна гаражка ыһыы хортуоскабыт сытар. Ол иһин Гараж оттуллар. Хатырык баҕас гараж оһоҕор басса бөҕө мата таарыйа. Диэн уонна ол шылаакпыт сытар. Шылаага иһин били эмиэ уулуссаҕа тохторботтор дии мээнэ. Онтугай тиэйиллиэхтээх ханна эрэ. Чохпут шлак. Аты төһө да отоплениелаах буолларбыт син биир гаражпытын оттобут, кыһыны быһа. Икки массыына турар гаражтаахпыт, онтукайбытыгар арендаҕа биир өттө почти арендаҕа турар, биир өттө бэйэбит массыынабыт турар. Өссө быйыл хайыахтаахпыт былаан быһыытынан түөрт массыына батар гарааһын оҥостуохтаах этэ. Вот. Онон шалаахпыт өссө элбиирэ буолуо. Ити тоҕо элбиэһин биир оттулларын оттуллар буолаа дии. Оо, бу үөһэ ханна барда? Биир оттулларын оттуллар. Это систиэмэтэ ойын уларыйыахтаах, туох-туохтаах били саҥардыллыахтаах. Ой, бу туоҕай да? Ой, здравствуйте. Үөннээх балык кэллэ. Үөн даҕаны хаттар көтөх баҕайы. Сыата диэн көрөбүн ээ. Пахыы, эйиэхэ көрдөрөбүн дуо? Бу киһиэхэ эмиэ маннык баар үһү батта. Ол иһин ыалдьабыт үһү дьэ. Киһиэхэ арааһынай үөн барыта баар. Уой барахсан тыыннаах. Арааһынай үөн барыта баар. Пахыы, маны быраҕабыт. Тута учуонайдар эппиттэринэн бу бу тарыҥ, бу собо киэнэ киһиэхэ туоҕа суох, куттала суох бу. Киһиэхэ кутталлаах эти строганинаҕа иһин баар үөннэр кутталлаахтар. Үөннээх, үөннээх туох баар, собо баар. Ханнык туох соботуй бу? Эбэ. Эбэ. Маны дьуорапта. Ото успейдаабатым дии. Биир эмит хаатар тугу хайаабыт киһи Ити итиннэ баар балыгы аҕалаҕын. Плот тэһэп буолуо дии. Уонна казаны уулуохха наада Наташа. Казаны бэлэмнээн эрэ үчүгэйдик туохтуурга, илдьэ барарга. Таҥаһа иһин марайдаабат гына хайдах эрэ туохха эрэ суулаан дуу, уган дуу. Чаас аҥара хаалла. Өйдүүбүн да уһуохпун. Түргэтиэхпин наада. Куттуралыахха иннинэ Аймахтар көстүүлэрэ буолар. Эмискэ баҕайы оннук бэҕэһээ толкуйдаабыттар. Аймахтар. Онтон итак аҕыйахта билсэбит. Биир дэриэбинэҕэ олорбут ааттаахтарына оҕолорбут бэйэ-бэйэлэрин үчүгэйдик билсибэттэр. Биһи билсэбит буллаҕа диэн оҕолорбут билсибэттэр, оҕолорбут улааттылар. Онтон оҕолор тустарыгар диэн. сиэннэр аймахтара диэн. Ол иһин сөбүлэнэн баран эрэбин. Биллэн турар, бириэмэ бу дьаһык күндү. Дьон ол диэбэккэ буолааччы оҕолор тустарыгар. Так бэйэ-бэйэлэрин билсибэккэ улааттылар. Үһү, аймахтарбыт үһү эрэ диэн да. Буолар бэйэ алаадьылаабытым аҕыйах устук алаадьыччы барыахпыт сири хатарга уонна сибиинньэ таллардым. Туох хайахпыт. Антах тиийэммит булуобастыахпыт казааммытыгар. Улахан казааннаахпыт. Кыыспыт улахан кыыспыт бэлэҕэ. Киниэнэ инник малтаҕайдар инник улахан туох бэлэхтэр. Туох этэй мангал эмиэ улахан үчүгэй мангал оҕобут эмиэ бэлэхтээбит. Вот. Сотору шашлыктыахпыт, паапабыт төрөөбүт күнүгэр. Бүгүн шашлык этэ ыллардым. Сүөһүбүт суох, төһө да дэриэбинэҕэ олордорбут. Сүөһү диэри ииппэт чүөчэбит. Ээ, дьоммут. Баҕар дьээдьэм баҕар иитиэн эбитэ буолуо даҕаны. Ии, мин олох үлэҕэ Откровенно этэбин олох сүрэҕэлдьиир. Сүрэҕэлдьиир диэҕим олох айыкка тыыннаах дууһалара эрэйдээн диэбиккэ диэри. Оҕо эрдэхпиттэн олох хоту сүөһү иннин кыттыспатах баҕайы. Эмиэ дэриэбинэҕэ улааппытым даҕаны да. Ынах даҕаны. Дьэ ол оннугар от, от, от. Сууйуллубут, ону туохтаа сууланыан наада. Үчүгэйдик били массыынаны киртиппэт иһин гына, дьон массыынатын киртиппэт иһин гына. Хоруотун хайыахха наада. Чоҕун ээ туоҕун. Уонна оһоҕун иһигиттэн күлүн иһин ылыахха наада буолуо. Короче, ыраастааһын. Отто окко дьэ, окко сүрэхпин эриттэрбит улаат мечтам улааттахпына олох сүөһүтэ суох буолуох диэхпэр диэри бэйэбин бэйэбэр андаҕар биэриниэхпэр диэри оттуур этибит. Айуу ай. Барыта дии биир дойдубут түүлээх диэн. Алаас иһинэн дойду буотаах барыта үрэх дулҕа кута диэн да инньэ гынан ол техника инньэн оччолорго оттон аҕыйах да буолуо биир эмит киһи техника то есть звенолар оттууллар этэ вот техниканан дии биһи буоллаҕына ол илиинэн уһун сайыны быһа айуу олох ким хайа иннинэ окко киирэбит уонна хаамай бүтэһикпит эбит паапабыт олох ынырык үлэһит просто Оттоо да оттооту харбаа да харбаа. От харбааһына диэн өссө носилканан таһаҕын биир-биир бугулуо. Оннук оттуур этибит. Биир-биир бугул таһаҕын. Барыта илиинэн. Туох охсуу туох барыта илиинэн. Билиҥҥи курдук техникаҕа эгэ туох кэлиэ да били илиинэн охсор билигин албастаабат сенокосилка диэн дуу мотокосилка диэн онно иин диэн суох барыта хотуур кыраабыл носилка атырдьах мин наар ол түсчүт үөһэ турар этим ото бастаан тасыһаҕын тирэҕин оҥорорго тасыһаҕын онтон үрдээтэҕинэ миигин үөһэ таһаараллар этэ Ну, түс эппиэтинэстээх үлэ. Аны дьэ папа миигин хайгыы-хайгыы онно таһаарар бэккэ оҥорон дии-дии таһаарабыт. Айыы тахсарын тахсаҕын дьэ ону түһэр саҕана аһыы-хаһыы бөҕөнөн түһэҕин. Улахан от буоллаҕына дьэ үрдээн хааллаҕына айманан-сайманан дьэ оттон түһэҕин. Убайым, убайым, паапам бааллар түөрэллэр Атырдьах анньан атырдьах окко анньаннар кирилиэс курдук оҥороннор түһэрэллэр этэ. Бу астык паай буолааччы ол быһыгар дии били туохтуубун барыта. Таххан барар наһаа үчүгэй буолааччы. Киэһэ. Астынаҕын. Үлэттэн дуоһуйуу диэн буолар буоллаҕа дии. Тоҕо үлэлээбитим оттообутум хата билигин эмиэ оттон били хараактар диэҥҥэ эмиэ көмөлөһөр эбит. Өсөһө-өсөһөҕүн оҥороҕун үлэҕин. Үлэҥ түмүгүн көрөөрү дии. Үлэ киһини иитэр дииллэр, бакка үөрэтэр дииллэр дьол курдук. Так, төрдөн үс мүнүүтэ буолла. Бүтэрим дуо? Бу балык киэһэҥҥи дьири ылыы баран хаалар буолла дьоно куттала уһуннаатар. Хайа буолар? Көрүн иһиргэ холодильникка ууран истэхпинэ аатар бу биэдэрэбин бүтэрэрим буолар. Кыракый эрээри дьаһаллахайдаах минньигэс киһи олох атын балыгы сиэбэт буола хаалаҕын маны иһитэххинэ атын хобону. Манна балык дииллэр маны балык мантан атын балык суох буоллай оо куотта Мантан атын балык суох буолар. Ийэ буоллаҕына өрүскэ балык арааһа элбэх тугунок арааһа биһиэхэ кээчэрэ хатыыс дии сордоҥ күстээх иһин дии араараҕын буоллаҕа дии манна буоллаҕына балык дии аҕыйах киһи собо диирэ буолуо Балык диэн буолла даҕаны понятие только собо. Ким балык атыылыырый иин диэбит курдук. Мин балык атыылаһыам иин диэбит биллэриилэр таххаллар. Эбэбит манна чуп-чугас дэриэбинэ дэриэбинэ иһигэр Онно бу илимнииллэр. Ой, мин саас буоллаҕына наһаа ытык кэтэһэбин. Эбэ хаһан уулларый, хаһан эбэ барда доо, эбэ эбэни көрдүгүт доо, уута хайдаҕый диэн. Олох просто астынабын, миинин, миинин иһэрбин олох кайф. Кайф диэн онно баар диэбит курдук. Просто үчүгэй мииннээх. Олох маннык сыата маннык арыыта олох үөһэ уста сылдьар. Үчүгэй. Дэриэбинэҕэ олорор уопсайынан наһаа үчүгэй дии. Инньэ дии саныыбыт да. Мин куоракка көсүөм диэбиттэр ааспыкка. Хата куйуохпун баҕарбаппын. Дэриэбинэ чуумпута. Халкын арааһа. Айылҕата бу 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 балык хамсаппытынан балык кэлэ турар. Оһуобайдаах оһуобайдаах дойду дэриэбинэ ити. Аны Бэйдиҥэ туох ээ Бороҕонтон чугас, Бэстээхтэн чугас, туохтан чугас, куораттан чугас диир курдук. Суола иһин хайтарыта уһу. Мин дойдум баар дии. Түүлээх. Суола суоҕунан аатырбыт дойду. Так, чэ, бүттэ. Интигэйбин успейдаабатым массыына көрдüm. Мөҕөллөрүм Айгысталларым дии. Дьэ итинник баата үлэбин үлэлээтим. Два в одном диир. Ээ трактор эбит хатан эбит. Көрсүөххэ диэри болҕомтоҕо тиийин барҕа махтал. Бары доруобай буолуохха, уйгулаах быйаҥнаах олохтонуохха.